Nto ngiyacela undenzele ifavor mntana. Thetha nalo mkhaya wakho. Athathe le offer endimnika yona. Ngoba andifuni ukwenza into eza kwenza izandla zam zibe negazi. Le, makayeke le nto ayibonileyo. Andazi nokuba uyibonile ngoba akho nto endingangaba kanti uyibonile. Kukhona into ayibonile. Wena hamba uyokwenza le nto endikuthuma yona. Andifuni ufikelela kwisigqibo esibi. Ndiza kushiya naloo magama. Hayi, ngizomtshela baba. Ngizomtshela ukuthi ayithathe le off. Kodwa hayi, sengiyamangala, zikhona izinto ezibonwayo. Ngathi inkulu le ndaba.